Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Perkenalkan, saya Sylvia Ardenawati dari Fakultas Keperawatan Universitas Katolik Widya Mandala Surabaya. Kali ini saya akan melakukan prosedur tindakan yaitu nafas dalam dan batu efektif. Sebelum itu, apa sih definisi dari tindakan nafas dalam dan batu efektif itu? Tindakan nafas dalam dan batu efektif adalah suatu latihan untuk mengeluarkan sekret yang terakumulasi dan mengganggu saluran nafas, yaitu dengan cara dibatukan. Nah, tujuan dari nafas dalam dan batu efektif ini yang pertama yaitu untuk membersihkan jalan nafas karena atau akibat dari akumulasi sekret. Yang kedua yaitu untuk mengeluarkan sekret untuk pemeriksaan diagnostik seperti tuberkulosis TB atau jamur. Kemudian yang ketiga yaitu mengurangi sesak akibat dari akumulasi sekret. Indikasi dari teknik nafas dalam dan batu efektif yaitu yang pertama, klien dengan gangguan saluran pernafasan akibat dari akumulasi sekret. Kemudian yang kedua adalah pengumpulan sekret untuk pemeriksaan diagnostik. Persiapan alat nafas dalam dan batu efektif. Yang pertama yaitu siapkan sarung bersih. Kemudian ada juga handuk atau waslap. Kemudian ada perlak, pot sputum, bengkok, dan yang terakhir adalah air putih hangat. Permisi, selamat siang Bu. Perkenalkan, saya Prawa Sylvia. Hari ini saya akan mengajarkan Ibu untuk latihan nafas dalam dan batu efektif. Nah Bu, tujuan ini adalah untuk mengeluarkan dahak atau sekret dari Ibu. Bisa sebutkan nama Ibu? Tanggal lahir Ibu? Ya Bu, jika ya Bu namanya. Baik Bu, nanti saya akan mengajarkan Ibu yaitu yang pertama, Ibu nanti akan saya dudukkan ya Bu. Nanti saya akan dudukkan dengan posisi duduk. Kemudian nanti Ibu akan saya ajari untuk latihan nafas dalam. Kemudian nanti ada nafas dalam 3 kali. Dan yang hitungan ketiga, nanti Ibu akan mengeluarkan sputum atau sekret atau dahak Ibu ke wadahnya atau tempat sputumnya. Nanti akan saya bantu. Kali ini saya akan cuci tangan terlebih dahulu ya Bu. Kemudian saya akan kembali lagi. Misi Bu. Memakai sarung tangan bersih.
Ibu masih sulit ya untuk mengeluarkan dahaknya. Baik, saya akan membantu Ibu untuk mengeluarkan dahaknya ya Bu ya. Kali ini saya akan mengatur posisi Ibu dengan duduk. Saya bantu ya Bu ya. Permisi ya Bu. Kamu gitu. Bentar Bu. Sudah nyaman? Belum ya Bu ya? Agak mundur dikit Bu. Nah, sudah nyaman ya Bu ya? Baik, setelah duduk saya akan memberi Ibu air minum hangat. Dihabiskan ya Bu ya. Nah, setelah ini saya akan mengajarkan Ibu untuk teknik nafas dalam. Bisa ini Bu ya, nafas 3 kali. Yang ketiganya Ibu nanti akan dibatukkan. Yang hitungan ketiganya dibatukkan. Nanti akan saya tempatkan dahak Ibu ke seputum pot. Nah, seputum pot ini yaitu wadahnya untuk dahak Ibu. Itu ya Bu ya, paham ya Bu ya? Baik, saya sekarang akan memasang ini dulu ya Bu ya, handuk dulu ke ibunya. Permisi ya Bu. Permisi Bu, tangannya ya. Ini ya Bu ya. Sudah nyaman ya Bu ya. Nah, setelah itu gini Bu ya caranya. Ibu nanti tangannya ditaruh ke sini Bu. Dada. Gimana Bu? Tangannya Bu. Ya, di dada. Lalu ini di perut. Nah, gini ya Bu ya. Latihan nafas dalam dulu ya Bu ya. Tarik nafas. Keluarkan. Tarik nafas lagi. Keluarkan lagi. Tarik nafas lagi. Keluarkan lagi. Nah, nanti yang hitungan ketiganya Ibu akan mengeluarkan batuk ya, batuk mengeluarkan dahaknya. Nanti saya akan tempatkan ke seputum pot tadi ya Bu ya. Paham ya Bu ya? Baik. Saya hitung ya Bu ya. 1. Keluarkan. Tarik nafas lagi. Keluarkan lagi, hidup ya Bu ya. Tarik nafas lagi. Nah, itu yang ketiga, keluarkan Bu, batuk Bu. Nah, ini Bu ya, saya taruh. Baik Bu, saya ambil dulu ya Bu ya. Gimana Bu rasanya? Agak lega Bu ya? Ibu saya bantu untuk tidur lagi ya Bu ya. Permisi Bu. Pelan-pelan Bu. Enggak salah. Lagi Bu. Baik Bu, kali ini prosedur nafas dalamnya sudah ya Bu ya, agak lega Bu ya. Nanti kalau ada apa-apa atau keluhan lain, Ibu bisa pencet bel yang ada di bawah tempat tidur ya Bu ya. Terima kasih Bu. Setelah melakukan prosedur tindakan, selanjutnya yaitu membersihkan peralatan yang sudah digunakan untuk pasien. Kemudian
kemudian buang pada tempat sampah. Setelah mencuci tangan, langkah selanjutnya yaitu dokumentasi dalam buku status klien. Nah, dokumentasi ini berisikan waktu pelaksanaan, prosedur tindakan yang dilakukan, kemudian bagaimana konsistensi sekret, kemudian warna sekret, dan respon klien.